Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál, no haree-na'in GMN Maka'u Dame Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál nian ba edisaun ohin loron ninian. Iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita-boot atu ita aprende ka imita tuir Maria, atu sai sarani ka atu sai fiar-na'in ida ne'ebé mak loloos. Ita hotu-hotu hatene no ita sempre akompaña iha média sosiál sira, eletrónika, média publikasaun sira ne'ebé ita haree iha fatin-fatin. Ema atu halo promosaun buat-buat ida, ema sempre hatudu liuhusi iklan sira. Ita-nia iklan sira atu fó koñese ba buat ida ne'ebé mak sai produsaun, atu ema bele koñese. Entaun iklan ou publikasaun ne'e determina kualidade husi buat saida mak ema hakarak prodús ka ema hakarak hato'o ba ema hotu-hotu atu ema hotu-hotu hatene. Ita liga ho kestaun fiar ninian, iha fé kreda katólika ninian, oferese mai ita ou ita mós koñese iha figura barak, santu santa barak, ne'ebé mak sai modelu fiar nian, atu ita nu'udar sarani bele imita tuir ka bele halo tuir. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot atu banati ka atu imita, atu halo tuir moris ka lala'ok fiar nian ne'ebé mak hatudu mai ita husi Nossa Senhora Virgem Maria, Jesus nia inan. Kreda tomak no ita nu'udar sarani hatene katak nia nu'udar Maromak nia inan, maibé la'ós para de'it iha ne'e. Maibé Maria nia prezensa mós nu'udar modelu fiar nian nian mai ita, ou exemplar da fé cristã ninian. Ita haree iha Evanjellu haat ne'ebé mak ita hotu hatene, ne'ebé ko'alia kona-ba lala'ok ka esperiénsia moris Maria ninian. Wainhira anúnsiu ba Maria husi anju Gabriel, katak nia sei sai Maromak nia inan, ita haree iha ne'ebá resposta ida ne'ebé mak hatudu kualidade prontidaun husi Maria nian mak katak nia iha disponibilidade atu sai Maromak nia inan. Nia prontu atu kolabora ho Maromak hodi sai fatin ba Maromak nia oan nia moris nian mai hamutuk ho ita. Tanba ne'e ita haree, wainhira nia iha ona disponibilidade ba iha ida-ne'e, nia hatudu tiha ona nia komitmentu ne'ebé mak forte. Ninia fidelidade ida ne'ebé mak profundu tebes mai ita. No mós ita haree depois de prosesu viajen to'o iha Jesus nia moris no to'o ikus, mak Jesus sakrifika ninia an sa'e ba lalehan, ita haree partisipasaun Maria iha peregrinasaun ida-ne'e signifikante tebes. Maria hatudu mai ita esperansa ida ne'ebé mak la hotu. Maria hatudu mai ita fidelidade fiar nian ida ne'ebé mak maduru. Maria mós hatudu mai ita sarani sira katak Maromak nunka abandona. Maromak nunka husik ita mesak. Ita haree wainhira inísiu Maria prontu atu kolabora hodi sai Maromak nia inan, Maria ne'e ema baibain, ema simples. Nia husi área rurál, husi foho, nia mai husi família ne'ebé mak kiak, família ne'ebé mak mukit. Maibé iha situasaun sira-ne'e la halo Maria lakon ninia esperansa ka lakon ninia fiar ba Maromak. Moris fíziku kiak, mukit, maibé fuan boot ba iha Maromak. Nia iha sinseridade, fiar ne'ebé mak maduru ba iha Maromak. Ita haree ho idade ne'ebé mak ki'ik nu'udar feto klosan ida, maibé nia simu tiha ona responsabilidade ida ne'ebé mak boot. Responsabilidade ida ne'ebé mak ita bele dehan katak la'ós ema hotu-hotu bele leva, ou la'ós ema hotu-hotu bele simu no bele lori responsabilidade ida-ne'e. Tanba ne'e mak la sala kuandu Igreja Katólika nomeia Maria ne'e sai nu'udar prototipu fiar ba ema fiar-na'in sira. Ninia komitmentu, ninia fidelidade, ou virtude sira ne'ebé mak Maria hatudu iha ninia moris, nia sai ona sasukat mai ita katak ida-ne'e mak dalan verdade, dalan santidade nian, dalan ida ne'ebé mak halo ita sarani sira bele hetan santidade Maromak ninian. Wainhira Maria ninia prontidaun hodi resposta ba Maromak nia chamamentu, ita bele dehan katak iha resposta ida-ne'e Maria ladún preokupa ba saida mak atu akontese ba nia. Maibé ninia preokupasaun mak oinsá mak nia bele obedese, nia bele fiél ba Maromak ne'ebé mak nia fiar, Maromak ne'ebé mak nia konxiente katak nu'udar ninia Salvadór ou nu'udar nia Mahein. Iha resposta ida-ne'e mós, ita bele dehan katak Maria fó importánsia ba salvasaun umanu ninian, ou salvasaun mundu rai-klaran ninian. Jadi Maria nia resposta reprezenta ita hotu-hotu. Ninia prontidaun hodi sai Maromak nia inan reprezenta ema fiar-na'in sira hotu. Nu'udar ema, ita bele dehan katak Maria konsagra duni ninia an, sakrifika duni ninia an. Nia husik ninia prazér sira, ninia gostu sira, ninia hakarak sira, hodi moris tuir de'it ba Maromak nia vontade, hodi moris tuir de'it ba Maromak nia hakarak. Ida-ne'e mak sai modelu ba ema fiar-na'in sira. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha virtude barak ne'ebé mak ita bele aprende, ita bele hetan hosi Maria. Virtude hirak ne'e mak primeiru, fidelidade. Buka atu fiél ba Maromak. Ita haree, Maria wainhira nia hasoru akontesimentu sira, situasaun sira hotu, nia dehan katak, iha ne'ebá dehan katak buat hotu-hotu nia hasoru no tau iha ninia fuan hodi fiar nafatin ba Maromak. Nia hatudu nia fidelidade ka lealdade ba iha Maromak. Katak Maromak ne'ebé mak bolu, Maromak ne'ebé mak hili nia, Maromak sei la abandona. Maibé Maromak sei proteje nia, sei gia nia, sei tulun nia, iha situasaun saida de'it mak nia hasoru iha ninia esperiénsia moris. Ida-ne'e mak ezemplu ida ne'ebé mak di'ak ba ita atu bá na'i tuir. Katak iha kondisaun saida mak ita hasoru, ita-nia fiar labele lakon. Segundu, Maria mós hatudu mai ita virtude umildade, haraik an. Maria la importa ba ninia preokupasaun sira, ba nia dezeju ka ninia hakarak sira. Maibé ida ne'ebé mak importante liu ba Maria mak oinsá mak Maromak nia planu, Maromak nia hakarak bele konkretiza iha Maria, liuliu ba salvasaun mundu rai-klaran ninian. Umildade ida-ne'e atu hatudu katak nia prontu sakrifika ninia an, no halo Maromak nia hakarak, Maromak nia vontade sai forte, sai boot liután iha Maria no liuhosi Maria. Terseiru, virtude ida ne'ebé mak importante loos, ne'ebé mak ita bele hetan, ita bele simu hosi Maria mak ninia simplisidade. Haree ba aspetu materiál, fíziku ninian, Maria ema ne'ebé mak la edukadu, nia la hetan edukasaun ne'ebé mak boot, edukasaun altu, nia mós husi família ne'ebé mak simples, família ki'ik, nia moris sufisiente ho buat hotu-hotu ne'ebé mak iha. Maibé iha situasaun sira-ne'e la difikulta Maria atu haboot ninia fiar, atu hamoris progresa ninia esperansa ba Maromak. Ida-ne'e mak ita naran simplisidade. Simplisidade iha fuan, katak fora hosi Maromak ou sein intervensaun Maromak nia grasa nian, ita ne'e kbiit-laek. Ida-ne'e mak halo Maria ne'e forte. Halo Maria ne'e hetan grasa wa'in hosi Maromak. Kuartu mak Maria nia konfiansa. Nia fiar ba providénsia divina. Nia fiar katak Maromak ne'ebé mak hili nia, Maromak ida-ne'e mak sei proteje nia. Tan ne'e mak nia dehan katak, Na'i, ha'u mak ne'e atu halo tuir duni Ita-Boot nia lia. Katak iha ne'e resposta ida-ne'e, Maria la preokupa ona ho ninia preokupasaun sira, maibé ida ne'ebé mak boot liu ou alvu liu husi resposta ida-ne'e mak oinsá mak Maromak nia hakarak sira. Liuliu, hakarak ida ne'ebé mak halo ema hotu-hotu pertense ba Maromak nia oan loloos. Ikusliu mak ita bele dehan katak virtude ida ne'ebé mak di'ak mak esperansa. Jadi iha situasaun sira ne'ebé mak Maria hasoru, Maria la lakon ninia esperansa. Iha sofrimentu, iha obstákulu, dezafiu sira ne'ebé mak nia hasoru, nia esperansa ida katak buat hotu-hotu sei sai di'ak wainhira Maromak halo intervensaun iha ne'ebá, wainhira Maromak prezente iha ne'ebá. Tanba saida mak ita bele dehan katak Maria sai modelu mai ita? Tanba ohin loron iha mundu ida ne'ebé mak ita bele dehan globalizadu, modernu tebes ne'e, dala barak ita tama iha obstákulu fiar ninian. Mundu ninia mudansa, progresu dala ruma disturba ita atu bele hakbesik liután ba Maromak. Tanba ne'e mak Maria sai figura ida mai ita. Katak iha mundu ida ohin loron, ita presiza hametin ita-nia fiar, hametin ita-nia fidelidade. Katak fé ne'ebé mak maduru, grasa santidade Maromak nian, tenke tama iha provas, ezame sira ne'ebé mak ita hasoru no ezame sira-ne'e halo ita sai maduru liután. Belun doben sira, dala ida tan ha'u konvida ita hotu-hotu atu aprende, atu estuda liuhusi Maria, atu ita hotu-hotu bele hetan salvasaun Maromak ninian, no ita bele sai Maromak nia oan loloos.